Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee pen ladak Langhemphi dak pathu aklam along nangkahumri alamthe lapulo. Arjiding klui pen Meghalaya mate Assam labangso border aputhak dak suluk sodak atomon nangkejap. Pini an ke chiklo jon phli mate chiklo jon pho nangkepleng anlo. Labangso apor ahut dak adui ahoi kedo arat son suri akesung chechak nanglo. Lapen ke nelitum Karbi Lo Charli Asong sitame ladak chiklo jon ni jon thom nanghon klung pen ladak penang akesung alamo nelitum chiniponlo. Lasi labangso adui ahoi akesung mate labangso adui ahoi along suluk sodak atomon kepajapji aphan both Chief Minister of Meghalaya lapen Assam alanglitum ladak kevan nangkahumri pen labangso a-border aputhak permanent solution kevanji aphan chingkipo pu alam chak dolo. Lapen nelitum Karbi arat dak adui ahoi kedo arat atum sitame ning kethe parpik dolo. Sitame thekponlong abang lapulo. Labangso apendel abang kim bajai ham amat apor arni abang ke pusi padambom asonsi thekdam longlo. Labangso apendel nangkim ham pen apor kepadam angbong sitame nelitum thekponlonglo je Meghalaya government pen abang ke illegal activities mate land encroachment abang ke ingtonte. Non hetjong lang ilitum Langkeroi apam along haladak ko-an lone alir alon kelang me, haladak isi tourism place kapinchong nai adim asonsi Meghalaya pen by force hadak thengpi nang-edetlo. Chiri ingkoi sose hadak thengpi nang-esi pini fencing nang-ingkailo. Lason thakthaksi ilitum lapu somentho nat sitame ningkan ko-an pen lone itum keduk kelak a-Karbi arat atum hadak arlong kachotheng pen ahem arit kachoboche lason adimsi haladak otlangno atum hele kamanvan pen keduk kelak arat aphan thersi hadak pen phlungjui lapuson alam tame nelitum longponlo. Lasi labangso border a-problem lake kachelem alam kali. Lapusonsi non Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame kepangkredun dokok pulo tangte ladak ke non kevangji arni abang ke ladak isi thedung alam ke nangdokokji mate ladak pen ilitum akhei aphan akanahokji atovarsi non vangbomlo. Karbi Lo Charli Asong pen itum ningduk chipilo je adui ahoi along la-an akesung sitame pini arni ladak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam lapen Law and Order Administrative atum pen sitame ladak arat aphan security kipi nangji ko-an ma, aning kepathe ko-an, aning kepathe nangji ko-an ma abang ke plengdamdedet asonsi nelitum thekponlonglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chiningrilo, jasemetpet ilitum methang Karbi Anglong Autonomous Council kejapon, itum Team Karbi Anglong ilitum a-chief akehai Tuliram Ronghang sir, alangli khei longri aphan chinghon parpik abang, lasi ladak adui ahoi arat mate nelitum Karbi Lo Charli Asong mate